Nếu khá nông bộ phút tử xác xin á, bộ phút chí ông mẹ chá, bộ ông xong đáy nhầm bì nì xay nâng miệng bầy. Tìm mối tiền nô bạc nì xay, miệng nì xay thơ tiền. Tìm bì xay lô bạc nì xay, miệng nì xay tử tù lược sờ. Tìm bấy phía vô nô bạc nì xay, mình đi xây cho mình đoán nâu mẹ ta phía vừa nìa. Nhưng đi xây mình bay nâng ạ. Đại dương khơi mình nụ chẳng nẹ nâng nụ khăn nông. Bật tế dương cả đôi nụ khăn nông bị phục lộn đi. Bạn này tham mình nụ chẳng nâng hay ạ tạ chả rắc nâng lẹ cả nạ khóc khóc nìa. Nẹ khá có trái o nâng bôn tớ có thơ bôn tớ. เนี่ยเนี่ยคลาสเตรจออนนั่งประพุทธศาสนาก็กั้นประพุทธศาสนาเตอร์เนี่ยคลาสเตรจออนนั่งศาสนาตัดเตยอันนั่งดิไซน์บกวัดตัดตามนั่งเตอร์เนี่ยคลาสเตรจออนนั่งเซลก็เชื่อทลายสมาธิอันเซลเตอร์เนี่ยคลาสเตรจออนนั่งขนมกาเลยหรือใบก็ตามตนาบกวัดเตอร์พรุ่งนี้ไซค์ขอกเนี่ยแม่ในเย็นยม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมกล่าวหรือไงโยมเนาะจึงในไซค์เขาเนี่ยโดยหลุดเย่ไซค์เราไปจังไงเตรียมอ้อเปะซอสเลี้ยซอก็เชื่อในไซค์บอกกว่าได้อาทมาเตรียมอ้อเปะอาโปนั่งก็โปนั่งต่อในไซค์บอกมาหายแม่เนี่ยโยมเนาะปั้นแต่หลุดใบใจในไซค์เมียนใบนั่งเตียนนู้ปะในไซค์มาก่อนปีเตียนเนี่ยนั่งอบปะในไซค์ จังมันในทันในไซขนมการ์ดเฟอร์ตินยึดคลับมือจูบเรื่องชราหน้าอัดจังชนะอัดจังเล่บังตรับสมบัติไอ้เต้เก็บบอลช่วยพองอัปปะทำเพราะมันจังไงมาไปไอ้มาไปกู้เด็กเตอร์เอายืงเอาอีนู้ให้หนึ่งยืงนั่งว่าอัดในไซเฟอร์ตินจิ๋มบุ้ยแม่ในเย็นเดียว ยืนตรงนั้นจูบจังไงไปได้ยืนทรวดทัวร์ดำน้าแต่น้ามันน้าจูบเนี่ยสมเตียนเห็นไหมสมเตียนเนี่ยสมลอยแต่ถ้าสมเตียนอดมีเตียนเอาสมลอยเนี่ยคลาสสมมายืนเมียนบนเมียนในไซต์อ่ะอันหนึ่งเอาก่อนมาปอนเรียลหรือปีปอนเรียลหรือใบปอนเรียลเห็นไหมในคลาสเคยได้มาสมได้ประเมินมุกดูสอบหมอง อ๋อจองเอาอันนั้นนี่ใส่เตียนนั่งไปอัดเมียนบานนี่ใส่หนึ่งเตยจมูกขี้เนี่ยแม่เนี่ยเย็นโยมนะเย็นโยมจวนเลยเย็นโยมเย็นโยมจวนเลยโดยโยมใส่โยมใส่กาบิขมิ้งจังจะนอนหลุดเย่หลุดเย่เนี่ยเลือกไอ้นั่งแต่นั่งอัดเมียนเจียไงขี้เนี่ยเดือดเราเต้ยังไงโยมหลุดเย่นั่งไง บันในทำไมต้องกบดักดักเอาเต้าโยดักมันเต้าอ่ะนั่งดังทำไมเต้ถอมเต้เรียบจำมาสดายมาตัดดังไอจังเต้เนี่ยคลาไอสไลน์เออไม่ไอมันสไลน์เนี่ยคลาเออไม่สไลน์ปนอ่ะไอนึกว่ามันสไลน์เนี่ยไปเตอร์เฉียนจังไอโยตอนเนี่ยคลาเอาได้จูบมุกเขาสามารถจูบสไลน์โยได้หมอโกนมากระเตลจังเต้ เห็นไหมโยมจังมาดันอีไซนึกขนมกาบ่มปิงเตียนนึกขนมกาเทอร์เตียนนั่งจังจังให้บานยืนวิพีตเลยตุ่มน้าใส่เรื่องอะไรบ้างเปรอะสมาสัมพุทธได้ประอังตรงสมได้นึกขนมเกเรียบ่มปิงเตียนเนาะเตียนเนี่ยมวยนั่งคือจีเกเรียบ่มปิงสินซำนึกบ้น ดำใบจีบาดำใบพ่อเอาชั่วแต่เตียนเนี่ยบาดำใบเห็นไหมโยมเมียนเตียนเนี่ยบาดำใบเมียนใส่เนี่ยบาดำใบนะบาดำใบแต่งดอกเนาะนักขนมเตียนต้องเมียนใบเตียนเนี่ยบาดำใบเตียนเนี่ยอบปาดำใบเตียนเนี่ยปรมัตต์บาดำใบนะเถื่อเตียนธรรมดาเถื่อเตียนแหละบังอาเวียเถื่อเตียนแหละบังชีวิต ปัจจัยบางตรมเตียนธรรมดาเดี๋ยวเขาท้าอมิสเตียนหรือ
thơm mà tiền. Chả lâu dân kết bình này say khả nông ca thơ tiền năng. Tiền rồi biết mấy ai tới chứ. Tạ khệt na nụ bật tiền. Sầm rạp ở tư chún ai ở đóm chùm sầm bạn. À lâu ai ở đóm chùm sầm bạn có tự bạn hời. Tự bạn đây, này say chừng môi bạn đây. Bạn này thầy dừng dây biết này say mình bay bánh mình năng. Thơ tiên mình ban cho môi quát, thơ sớm mình ban cho môi quát. Thơ phía và ní ớt ban cho môi quát, bruh, ní say rồi bỏ quát, trời ban bình chọc. Mẹ nế, nhôm, con chờ, tặng ọc này mình chăng ấy nhôm, chọc ấy. Hào ta lên lứ, hào ta lên lứ, hào lên lứ, khía dương mình ní say ấy tiệt. Chẳng ní say để dương chụp khía nâng, thơ tiên cho môi khía. Bị ta thơ tiên mình men bộ bộ quát thơ bông cho môi tê. Hồi tư hồi màu tiến nên phải ta ao tiền nẹ nâng ao ao tử ao màu chừng dừng lập ao tử ao mòn thì say nâng thôi chỉ mười khné ngay khắc trộm tiền khné thôi chỉ tiến rôm chỉ cửa xa có sang thao ra vật thộ tì xa thiệt là nã sầm lập ao tử chỉ tiền đây chừng tử nâng thì say nông ca thôi chỉ mười khné bàn tay mà đo bền ní ta dừng thôi tiền ở vấy đầm bấy. Bởi chung nơi cốt bạc sân chế. Ai dự đoàn chung xâm bắt. Bắt bong đi say khăn ông ca thừa tiên dì mùi khăn đi hài. Bởi bốt chế ông mời cha. Bởi ông ban tra xâm đáy nhầm tí. Tiên mời giáng hào tha tiệc khai ná núp bật tiền. Nhìn ông đại lứ ấy nhôm nó. Nè nhôm nó. Nhôm lơ cả ấy nó. Đại lứ ấy nó. Đại lứ tiệc khai ná núp bật tiền ấy nó. Đại lứ ấy á. Lứ. Này nâng cao lưu mấy cao đấy. Lưu. Tẹ khẽ ná nộp bật tiền. Nước khăn ông nâng mên bị thật tiền môi đá. Tẹ khẽ ná nộp bật tiền. Tẹ khẽ ná nộp bật tiền đi bán này thả áo. Chúng bố bộc cô để khoa. Nâng mặt bài nhộm. Môi tiết. Áo chúng bố bộc cô. Tam rỉ dạ bộc cô khẳng sơ đầm. Nâng mặt bài. Môi tiết bàn đây thả cá tam bẩm bính. Ủa từ áo nữ tiệc khai nà tiên của bàn bài. Thứ môi tiết như vậy ở khlây xua sát đắp. Áo đòi chưa cầm phẩm nâng mà bài. Chẳng phẩm màn bài bế này đổi bầy buồn bài bế nhôm mê. Chẳng bài bế nhôm mê nế. Chẳng bài bế chấm. Nhưng như vậy ở khlây mà vĩnh thả tam bẩm bính ở từ áo nè khoảng. Chân mấy ai cho đông chung xong bắt nóng khoa mấy em thầm mình khoa tư. Trọc xong bắt xong bố xong bái hô hiền ná. Xong bây tay nhôm nhôm chỉ côn chỉ châu chỉ crom cửa xa. Chỉ sạch chỉ nhiệt bàn riêng châm. Bị thi đỡ xa độc đỡ xa đông. Tầm bị ngay bọn xa lạp đỡ hốt mà đòn bờ ngay ní. Xua đỡ khoa thầm mình khoa tư. Chân bà mình khoa mấy cô lúc ấy mà tê ra quạt khoa. Nắng tỏ nhôm xa đập xa mình vô thật tớ khoa ấy. Để dương thử một bình ở quán. Đưa là thầm bà chạy phép nhôm hàng đàn bánh mến thà. Mình nốt tạch lạch cho lời hơi. Chúng mô thả ơn này xây cho mỗi khí nịa bạc hơi. Rồi này xây này ca bằng bình bơ là ơn à. Cái đó ơn mến tiết. Hay mỗi tiết bà bột lột xâm đàn thà. Bà cố râm mến bà bật tứ. Tàm căm. Nẹ thơ là ơn râm mến tạc căn sọc và tệ phốc. Nè thơ khó rồi mình ta cán tụ cơ tệ thông. Nâng phụ bột xùm đầy chân. Ta dương dương mau về phía thật. Còn khó hả? Tha mình đấm. Còn khó vậy? Tha mình đấm. Mẹ nế nhôm. Nhìn nhôm nạ đấm. Nhôm nhôm xì lê bẹo xó đấm nè. Ất đấm. Còn khó cầm đấm. Còn khó cầm đấm. À chỗ bờ dê dê đấm cho địch côn này. Nâng ta lốt cầm đấm. Có lốt cầm đấm. Chỗ ở lời dương đăng tàm nà. Dương đăng thả. Nẹ đầy slap bà gọt nà thả. Xong bây tài khó ao chọc khuôn dọc tư mình bàn phong. Đấy bổ ran lúc. Đại chi xùm nua ở dương kết thả bây khăn ông khuôn nè. Buồn khăn ông sạch nè. Môi cạch và đạch bì tà tam cơ rơi à nông xoay. Nâng xùm nua một chân. Anh nhìn nhóm chè đấy nhóm. Sao chọc khả nế sao? Nó chẳng ngái ở sao chọc khả nế. Bây khả nông khuôn.
อนิจจังทุกขังอนัตตาในក្នុងខ្លួនជាប់ទាំងអស់នេះទាំងញោមចាស់ញោមក្មេងទាំងដឹកគុណម្ចាស់ទាំងលោកជួនកកដានឹងទាំងយាយទាំងតានឹងសិតតែមាន 3 นั่นตามแม่นខ្លួនខាត់ម្បានបួនក្នុងសាច់ទឹកដីភ្លើងខ្យល់នៅក្នុងខ្លួនយើងក្នុងសាច់យើងហ្នឹងពេលដែលស្លាប់ទៅកលែងណាលហើយទៅធាតុខ្យល់បាត់ទៅកលែងណារឹងរឹងទៅដីវិញទៅកលែងណាសើមសើមទៅទឹកវិញទៅណាកលែងណាក្តៅក្តៅទៅធាតុក្តៅវិញទៅអស់លីងផ្គុំឡើងមកដោយធាតុ 4 ស្លាប់ទៅវិញដោយធាតុ 4 អស់លីងញោមឃើញណាញោមអញ្ចឹងយើងផ្គុំដោយធាតុ 4 បាត់បងជីវិតទៅនឹងត្រឡប់ទៅវិញដោយទៅជាធាតុ 4 ដែរឥឡូវភាពជាក់ស្ដែងរបស់ឯអាដាមជុំសម្បត្តិរូបរាងរបស់គាត់ឃើញនៅក្នុងរូបថតនោះឃើញណាញោមនៅសល់តែរូបថតប៉ុន្តែរូបរបស់គាត់មែនទែនទៅជាធាតុទាំង 4 បាត់ទៅហើយរើសបានតែឆ្អឹងមកទេក្រៅពីហ្នឹងរលីងទៅ 4 ហ្នឹងវិញអស់ទឹកដីភ្លើងខ្យល់កើតមកដោយ 4 រលីងទៅវិញក៏ដោយ ធាតុទាំង 4 ហ្នឹងដែរអញ្ចឹងបណ្ឌិតថាគាត់ត្រូវធ្វើដំណើរទៅខុសពីយើងបាត់ហើយចុះមិនបានថាទៅទៅខ្វះខ្វះត្រង់នេះសំដៅទៅលើអាមួយអ្នកកាត់ផ្ដាច់មកជ្រិចពីររត់តាមក្រោយបន់ហើយនឹងបាបតែយើងដឹងថាបន់ប្រមាណបាបប្រមាណឥឡូវនេះញោម គាត់បន់ច្រើនណាកុំអាលថាហេគាត់បាបច្រើនណាកុំអាលថាអ្នកដែលដឹងច្បាស់ជាងគេគឺខ្លួនឯងនឹងមកមែនទេញាតិញោមទៅខ្លួនឯងនឹងខ្លួនឯងទៅខ្លួនឯងខ្លួនឯងទីពឹងខ្លួនឯងអត្តាហេអត្តណោនេថាខ្លួនទីពឹងខ្លួនអញ្ចឹងបន់ឯងនឹងបាបពឹងខ្លួនឯងគ្មានអ្នកណាតទីណាមកយោងរួចទេប្រសងយោងមិនរួចលុយចាយយោងមិនរួច យាយជីយងមួយយងមិនហួយតែយាយជីខ្លួនឯងយងឲ្យរួចផងណាហើយលោកសងខ្លួនឯងយងរួចផងណាហើយយងមិនឲ្យរួចម្ដោះគ្រោះម្ដោះគ្រោះឲ្យញោមគ្រោះខ្លួនឯងឡើងពេញខ្លួនណាយងអត់ម៉េចញោមអញ្ចឹងបានន័យថាទៅទៅតែឯងទៅដោយអំណាចនៃបុណ្យហើយនឹងបាបរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងហើយបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកត្រាស់សម្ដែងអំពីតក្កេណានុពទានហ្នឹងគឺបានន័យថា ឲ្យទៅបកគលដែលខ្វះអញ្ចឹងយើងត្រូវបញ្ជូនឲ្យអញ្ចឹងចៃដនភ្លាត់ណាញោមភ្លាត់ដោយនៅក្នុងក្រុងហង្សាវតីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកសម្ដែងអំពីឪពុកម្ដាយពីរនាក់នោះកូនមាន 14 នាក់ស្រី 7 នាក់ប្រុស 7 នាក់ឪពុកម្ដាយគាត់នឹងធ្វើតែបន់ទេញោមទៅធ្វើតែអំពើល្អទេ ប៉ុន្តែជីវិតចុងក្រោយទៀបនឹងដាច់ខ្យល់អារម្មណ៍របស់គាត់គ្រាន់តែនឹកឃើញថាចុះបើឯងស្លាប់ទៅកូនឯងរៀបចំអត់ទាន់អស់តើគិតយ៉ាងម៉េចបានណាជួយមើលបានណាជួយថែតែប៉ុណ្្នឹងឯងអារម្មណ៍តែប៉ុណ្្នឹងឯងញោមអារម្មណ៍ប៉ុណ្្នឹងដាច់ខ្យល់ទៅត្រង់ហ្នឹងឯងគេហៅថាអារម្មណ៍ចុងក្រោយឃើញញ៉េញោម អារម្មណ៍ចុងក្រោយគឺជាអារម្មណ៍ដែលវិលវល់ជីវ័នឯចិត្តចុងក្រោយហ្នឹងវិលត្រង់ហ្នឹងអារម្មណ៍ចាប់មកត្រង់ថាចុះបើអញទៅបានណាមើលថែកូនឯងណោះឃើញទេបានណាជួយថែជួយមើលកូនរបស់អាត្មាឯងតែប៉ុណ្្នឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងចាប់ទៅទៅកាន់អបាយភូមិអស់ 7 ថ្ងៃអស់ 7 ថ្ងៃមនុស្សទេណាញោម មិនមែន 7 ថ្ងៃនរកទេយូរណាស់ 7 ថ្ងៃមនុស្ស ផ្លាត់បន្តិចហ្នឹងតែបន្តិចហ្នឹងបន់មកកកហ្នឹងញោមអញ្ចឹងហើយបានយើងឃើញមនុស្សទាំងអស់គ្នាចាស់ចាស់ហ្នឹងឲ្យតែមានជំងឺឈឺមើលតែដូចមន្ទីរហើយគេមិនលោកមកសោតគេសោតកៅវដាគេសោតធោឲ្យហើយគេមិនឲ្យកូនចៅហ្នឹងទៅសិរិសិរិក្បែរហ្នឹងពេលលើមនុស្សចុងក្រោយទេធ្វើឲ្យមនុស្សអារម្មណ៍វាអត់ស្ងប់អញ្ចឹងគេច្រើនតែយកធម៌មកសោតបើនៅស្រុកស្រែចំការវិញអាទៀបដាច់ខ្យល់ហ្នឹងគេឲនចំទឹកទៅស្រែកពុត
Nè nè nhìn nhìn Bụt thô. Bài này chị ấy đang ôi nè slap nè rong lưu bụt thô. Mẹ anh ta hó xong ta nè kiếm toàn o. À rong nè nâng. Mẹ nè nhôm đó. Nè nhôm đó. Nâng à rong về chuột nâng đào dương sài ta bụt thô. À rong nâng về nâng nâng. Chân à rong để tiền lái để thôi qua rồi nhê rồi nhay nâng. Khi nông bê lại tiếp trong cái đôi nâng cứ bạn này thà ắt ơi à rầm nâng về rồi nhẹ rồi nhai rồi xem rồi sáng chỉ môi nâng pê chất trong cái nâng thế chẳng hạn là cái thứ môn lô sốt môn sốt cao đại nâng thọ mà đại chưa hãy chập làm sốt thô ấy đốt tầm na ở đường ở đâu thọ mình cạo ba sọ chưa môn lô mà sốt ra ngày chưa sốt hai bát tiền là vạt sốt hai bây giờ thô à rầm bạc quát đọ chuột được không nâng rum mà nô chỉ vật trong cái mà nô đôi dương dương xa cả xe mà vinh tới khỏi chẳng ngắt nhổm. Bà cà na xa tư xa mất bà đòi thỏng nắng ơ. Oh. Chọc thỏng nà mối đôi dương cái thọt đó cực chọc. Chọc tròn áo cô, trái chọc tròn lùi trọc kế. Nâng, cô ạ à, cô xa nắng, nâng chô một chế đếch phliêm một phlet nâng ai. Đối, à rắm, miệt đá bị đá, rồi bà con trang đọc bồn nè bành mình chẳng. Bên tay về chỉ rương sầm nán để con đọc bốn nẹ bỏ quát nó. Chỉ con đây chia sầm mát tật thể. Khi nông thang ai tìm bằng bẩn lắm. Rịp chòm thôi bọn tam lùm nón rồi bỏ mặt đáy rồi bỏ phục. Lùm nón bỏ quát mặt đáy nó phục. Thơ chắc đôi con cháu. Thơ chùn chắc. Nẹ tèng đọc bốn nẹ nó con chắc đấy thơ chắc là biết chắc là từ bọn xài bọn tới chùn bảy đà bảy đà chẳng tới. Có rối ạc tập hiếm bất ngay nâng ai. Tầm bất ngay nâng tê tớ nô. Bạn ơ ạc của sao thỏng nâng. Ơ ạc của sao nâng hai bạn. Tớ bà đệ sản thị nữ. Tao và tăng tê và lộp tớ. Bồ bồn quát về trả ơn ạc của sao quát. Nó không ạc của sao chết bình tích nâng ai. Nhìn ôm ấy. Nhìn ôm. Nâng. Dù lẽ nhìn ôm đó. Trong nâng. Trong màn tích nâng ai. À trong màn tích nâng bình chân á. Chân bạn. Lúc thật cùng ai mơ nghe thật bông rưu của bác nó phải tích. Tích nà mẹn tế. Địch kê, phương tôi bằng tay bật tế thông bàn. Thế nế? Phương tôi, tại ai chê ọc tế rọc nòng bàn. Bác dương cùng mơ nghe thật phải tích nà, được khuyên bác ấy tế. Tại bác nâng ai nhăn mà nó nâng được nóng thay à nà cột bàn. Tớ chỉ dặn đi, tớ chỉ dặn nô. Mẹn mẹn nhiệt nhộm. Bởi vì khổ chú mô ê ra các bạn chó. Tức là bắt chi tu tam tật. Dù bà hoa nâng từ ria. Đây à sạc chơi tật nâng. Đạch sạc nâng nhàng phút từ kia mời vì nế. Tức là bắt tôi quật. Cái tên mẹ bắt ấy tế. À bắt nâng tốt nè. Mân tư xùm đây nhạc bạn. Rô ọt chạp và rõm thả. Bắt nâng anh thơ ở sạc chơi chùm bánh mình nâng phút từ kia nâng ấy. Chú ạc bàn chào và đồng thần nâng thờ bạc tôi quạt ạc tỷ. Tục chào nâng thờ. Ất miên xâm đầy, không miên ấy phù ạc. Kết thờ, tôi ánh đôi ạc miên ấy phóng. Đôi ạc miên khơi trở ạc bạc khơi ấy phóng. Chẳng bạch xâm đầy nhờ bạc ấy tế. Tục chào tớ. Tôi bẩn nâng ai. Cái bê đai lốc sổ cuột. Bán được cá chía. Nịa kỳ rì chứ mô thác. Ê ra cả bạc tờ nịa kỳ rì. Thế nế nhìn nhau. Rương năng vên miền vên ngay tiết chẳng ngày nà tình nê chẳng tê hóa. Và dương tê tê hướng đi tê. Mày nói nhôm đó. Nâng ấy. Chẳng ăn mơ thật bạp năng vật tích nè. Vì ăn miền ấy sao. Vì ăn miền cầm lăng ấy sao. Ất tê. Cầm lăng ở đó bọc bạp. Hay nâng cầm lăng ở đó bọc bón. Miền cầm lăng đôi tật khía năng nà nhôm. Chẳng à rương tô hùng tích. Tôi dương ạ bán chà bà đóng tô năng ấy. Vì năng ai nhăn bà cô năng được không ngày nà mùi. Chúc nó ạ của sao bạch nó. Đó là một cuộc đại bán và bật phử nó. Chẳng hãy đôi lục dây lục ta pi nẹ mình để biên con đọc buồn nẹ mình chẳng đấy. Bọn mà cả cô ta ta tôm ảnh tích nâng ta. À râm vọt sắc ngọc nó không chật trong cái rơi nâng ta. Ta cao đồng bật ngài. Nâng ban con chào thuộc bọn ai. Và từ chùn chẳng nhôm nhôm ngài nâng đôi khăn đấy. Thuộc bọn sai của sao chùn. Ai giờ đón chùm xùm bản. Nhưng ạ nó mô tình nghiệp bọn. Cô tam lưu thật quật thật lọc bùa thật lọc bây phong chẳng ai nhôm ấy. Nè bùa chạy thô a ấy xong bà quật phong. Chẳng
dương mình men thắng quật thọ bù quật che thua nè quật phơm bơ lo cho ra phải chỉ miên ác của sao cầm tới sao mai ta ác của sao rư cầm bằng ác của sao sầm khán bình chun bồn như oi tập quật sự cua tụng mày nói nhôm đó pin đẹp ở đây và bồn nắng đà côn phơ đẹp cả na tiên là tư chun ngay đi cùng bơ nắng rồi ăn tập hiệp tí ăn bài giờ phun tử tử và đó sẽ than là than ta và tầng nghe chưa đàn nam đã đăng rương nặng nghe đã đăng rương nặng bảy mô của liên nhổ thay mỗi bảy mô của liên lộc riêng từ tu sơn na là than ta và tầng nặng sông của bột tử thì cả nó nghe đã bậc cai tu sơn na miền đất bảy mô của liên ấy pru lộc chỉ ế tạ tạ kia này khang miền bản nhà ở này khang miền rừng ho ha từ nửa ruộng có lộc từ tờ tê bố lốt có lốt tớ chẳng xong bỏ ấn đầm bấy tớ tu sở ná nó tao bật tăng sao bật tớ đó chăm bị miên rồi bỏ phá đầy bộ phôn năng ấy miên tếp áp xô chị bò đi ba tầng rơi miên bị miên bị ca rạ đôi xong bạc tớ đọc bì dối có rằng là khơi lô phim thì say nè thôi bón cho bí vì miên nó bỏ luồn má mật phành cùng lộ ấy có số thật lộn mà cha thì muốn mập bị khẳng ná bè mô của liên đà thơm á mập bị mà nụ sổ lộn lộn mà cha mà nụ sổ lộn nâng đông ná nâu chùm bù thuyết số thẩm ná thẩm này tiết có đăng số đăng rương đăng áo lộn mà cha hải ban lộn mà cha thì muốn mập bị mà nụ sổ lộn chẳng lộ ná bóng nhóm bóng bà đàm phía ta lập tờ vinh phong bóng nhóm bằng cả nơi mà nô con miền đập buồn nè bằng ai bằng hãy bắt đâm tự vinh tự bạp con nâng phong lúc mà chạy chùi bạp phong tham mà đai ở bốc bán mà sọc tệ hai nơi tê vào lúc này hai hãy bắt đâm bạp mà nô tầng ốc nê phong nế thả bê tiếp slap ở rắm nâng công kịch trọc xong bắt công kịch con chơi công kịch sạch nhiệt ấy chả đàn tích phải giặt đôi nhóm gần nát từ nửa rũ ẩm bằng ngày đam chăng ngại nhộn lưỡi nhiệt nhộn càng cao lưỡi lưỡi nhộn đó nâng ai còn cực thần đi anh chạy kì nâu nè đừng son kì nâu nè đừng anh ơ tớ son say chú lúc đi hay mà tớ còn bạch kịch đi cứ ở rõm nó vừa ngọp chẳng chẳng bàn niên nâng hay nâng tê vào bọt nâng pháp tớ đó bè mô cổ liền ban trăm mô của liên lộp miên mình tơ khuôn lộp nè lộp miên mình tơ khuôn lộp chẳng do cả xa năng hãy bật bị tao và tắm máu và đó sẽ than nó than mà nụ chỗ tới thay bằng cung quá bế sở mà xăm phút chỉ ông mà chả hãy tu xua bỏ ông bỏ bệnh bỏ ông đã chùm ra mà nụ thơ tập bón đấy bỏ ông hãy thơ tập bón này đó là bê slap tới khuẩn là kịch rương con trai rương tập sầm bật tình tuổi nắng từ à bài giờ phun đáy bằng rồi một cái liên lục xuồng chân bán pre samma samput ra tham anh lên một cái liên xua tật thà cất thưa ấy cái này tập từ máu một lục triệt chân á nè cái tập máu tập chuột nẹt từng pi nâng hơi thà chía mà đai ở bốc rồi bó con pro con sợi nâng chân bán bằng lục sầm đai chân thà chất chồng cái đó nó cứ chất chất thật là rì rì ấy và nó dưỡng bê khá thơm mách ẩm nách thì ca sát đáy ca sở nó đạch trò hai bật bóng chỉ vật hai nằm khá nế dùng sọc hai bàn tay nơi bê đẻ quát mình toàn từ nà à rong quát nơi sát đập lư nơi sqoá dương nơi hình dây cho môi dương à rong bẹp nâng thì dây bì rương bón nơi quát sát đập vinh bàn vật trừ cả nó dưỡng thơ vọt nâu nó cả năng dương ban thưa cột môi nữa ban thưa sờ lá chăn dương ban ôp thầm nè cro nè ôp thầm pet con theo bộ pha nè hay dương ban ôp thầm bờ sông sắc xa liên sốt thưa à rắm năng anh đai tận đông tổ hộ bón năng ai chứ ngà pe đây à rắm anh đai tận đông tổ hộ bón miền rừng ai thở chập ở rắm chỉ môi nắng ẩm bự bà này nói như thế không đai chọn đai lá chập chuốc cho mà cả lấy co sang đi co sang nó đạch sờ thân chập gió bán chía bậc cô lê sầm bộ bồn không cần nạn nằng nằng chẳng nắng từ đây Phật giáo lục thành chẳng
đôi khi nè là khi nông tẹt khả năng nó phát triển cứ tam bẩm pin rồi quạt cái này quạt khoa khoa ấy bậc khoa chế vật bị chun chế vật năng tử nè riệp chậm chặt trái sợ đợi năng sập cướp bị kén bị sòng bậc khoa bận bát với bận bát tiên là tư chun tử ấy bậc khoa sena sena nhang ti sena sena ở tư chun tử ấy bậc khoa cái liên là phê sẽ chia ở tư chun là cái liên là phê sẽ chia buồn mộng ni đầm bay tro trống mình men tay mình đâu thế sạt lốp ruột đời xa vật thổ tạm buồn ni sầm liệu bằng pé bài tập nôm nè tì sơn na sấy năng nam cài độ buồn năng ai chia tì sơn bài là bao sạt lộng chẳng bậc khoa tam bẩm pình ảo lười cái nhện nhóm năng cà pi bậc khoa nó nhóm tam bẩm pình ảo ấy bậc sơn này say giờ tiền nô bạn này say năng miên và to tiết tiền năng nhang rồi quát từ tua vô phò này tẹt khởi nai nộp tiền năng hãy bậc bậc năng vừa ban bẩm pình ảo quát nị say nó với chỉ môi khi nết tăng tiền tăng sơn tăng pi vấn nia bà quạt tại chỗ tệ và đệ san thị nó còn lại bẩn to từ tiết nị say nắng ai nắng nơi chia chỉ môi khi nết đầm bay bằng pin bẩn to đầm bay rồi chỉ sạch chỉ nhiệt dương bẩn to từ tiết vừa tàu vừa màu chân ta mẹ nấy nhiệt nhôm đó về khá ấu về khá táp và vừa móc ai tới chỉ côn dương vinh và mình chẳng vừa tới chỉ môi dương vinh vừa tàu vừa móc tới chia khmôi tới chỉ trao ấy dương bình tư sòng xa rồi vọt nấy dương mạch tiếng mà nấy nhiệt nhôm mình chắc ai nhôm nhôm liệt bẹ sò vừa tư vừa mong chắc mình tiếng rương tầng ơn ní tới bán trong cái này thầm áp hiếp bởi trẻ thả tiệm khởi nà nụ bởi tiếng cứ chỉ tiên để tam bẩm pinh ở tư ao chung bố nẹ để khoa cứ chì vào đó bần ạ bát sẽ nà sẽ nạ kỵ liên là phê sẽ trẻ bởi khoa trừ để tam bẩm pinh ở tư ao sôm ạ nô mô tân ni ờ nâng ca sầm đầy và thọ mà về xây tê sanh áp và màn và năng cho